29 taríkor din Camp 7 hoó de yíanor mazé ar eilla eilla oinno oinno kempor mazé eggúa CIC ye miting dhaikkíl. Miting dhaikké de eçé kissú mazí ókkolóre boiçókor mazé mataiyé. É boiçók boiccé de boiçók íbar mazé mazí ókkolé eilla hoiyé de, zeilla néki kempor mazé zedún néki maisthori gorér, maisthori gorér de ítara fonná noforár, ítara sokká kelái kelái beggún mili zúliyoré eilla fonná noforái soli zargói. Kintu onorá ze hotágan hoiyó, hotágan óiye né? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Muhámmad Rofik, aññí óilam de Bormár Kuansibongor. Aziya onorálla bóli ekkán bicí dhoóñr guruttofúnno hotá loi házir óiyi, ze hotágin néki añára student óite, parents óite, caregiver óite, ar zedún néki mazí molla óite, maisthor dhakthor zedún asé, fottí ekzonollá bóli zoruri. Onorá fottí ekzone hotágan fúniyoré ar fottí uggúa báiyaindór hañsé share goríba bóli aññí acá de ummid gorír. Onorá eilla hotá hoónor duara hár uggúa manúicollá bóli lussani óit fare. Tóile aziya añáráttu eçé ze bollokor mazé, ze mazír gíne mazé añára manúic ókkolé, añárar parents ókkolé zodi ke zaiyóre fuain cáin fonná forénne, keén gorér, yían saitám bóli aziya yían onottú hoówa nofoittó. Ar éilla, ze zagar mazé néki fonná forádde iskul ókkol asé, ze zagar mazé iskul asé, é zagar mazí asé, mazíre maisthore nomane de, éilla de aññí nobuzír. Maisthor ókkolé de onoráre manibóu de hotá. Toi onorá hotá yían éilla nohoói, onorár uggúa gura fua zaiba de, uggúa bollokor, uggúa cóñçottu cóñço manúic zailé de maisthor ókkol norom ói zaibói. Toi onoráttu ki gorá foribó hoilé, hás gorí onorár fuain fonná forénne, cúndor gorí maisthor ókkolé foránne yían saibar hók asé. Toi iskulor mazé komiti asé, te edún manúic asé. Onorá fottí ezzone ítararé buzái hoói faribá. Tar añára incáalla dua honíkiye hoói nofaribóu de. Añára bukor mazé át diyoré hoói faijjúm de hoóilla hoilé, añára añárar koumor fuaindóre añára ki gorí? Cúndor gorí fonná forái. Adá gónta zodi ke ges fúraibólla zailé, añárar fuaindólla fet fure. Añárar fuaindólla bicí fet fure. Adá gónta ges fúraito gelé. Toi hás goríyoré onorá éilla giya nogoríyo. Mani éilla gorí hotá yían nohoiyó, hoiyí de éilla goríyoré mani onorá ki gorí faro, hoói faro. Toi añára cófot gorí hoói faijjúm incáalla dua, añárar fuain cáindóre añára ki nogoríyum de yían. Añárar fuain cáindóre añára bicí ki gorí, bicí hoilé bicí gurutto ba fúnno mani ki ham táile ódduwa, 15 minitolla zaiyóre, adá góntalla cúti loilé 15 minitot aái zaigói. Kiyá? Íin añárar koumor fuain. Añáráttu ítararé bana foribóu yían hoiyóre. Toi onorár caregiver ókkolóre hoóidde onorá fuain cáindóre faní bóraddo, giya goraddo, ikká tikká goródde ziníc yían añára bicí afsús lage. Onorá mone goródde añára thiañ háidde ótolla, thiañlla bóli añára eén gorí de. Boóut bamma ókkolé hoó ítara thiañ háidde ótolla, thiañ fadde ótolla, thiañlla bóli dhaki dhukiyoré eén gorí de. Maincór duare duare zúrai gai de. Eén hoói, góror mazé táile óddo nái bóli hoóiyoré duñrai de féle maisthor ókkolóre. Onorá zedún néki birotto goró, añáráttu ki goijjúm, onoráre ki hoiyóre mani ki añára buzáiyum, onorá hoói faro, onorár duare duare zai de. Hás gorí fottí uggúa maisthor ókkolé, báiyain ókkolé, zedún néki manúic, añárar komiuniti manúic ókkol asó, fottí ekzone fuain cáin óite beggúne buzíbolla Allaye toufik douk. Toi vidiyo gán zodi ke onoráttu zodi ke oinno kiyóre fúnaibolla monca óde óile, incáalla fúnai faribá. Toi fúnaito mone hoódde óile ki goríba, share goríba diri. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.